Okay, wir sind auf dem Weg zum inneren Kern des Komplexes. Ja, was is denn das? Bitteschön, Freunde. Geschenk des Hauses. Jetzt hau ich ab. In den Keller. Wer schießt da? Hey Kumpel, so net. Guten Tag, der Herr. Ach so, schau dir das an. Eine Waffenkammer. Und Muni für die Sniper hab ich immer noch net. Das heißt, wir hauen das Ding weg. Und haben jetzt eine Panzerabwehrwaffe. Wow, schön. Über 300 Schuss. Wir sollten vielleicht da speichern. Dringen in das Innere des Komplexes ein. Der Eingang ist da vorne irgendwo. Aua! Miese Sau. Bitteschön. Mit dem Schutzschild. Der liegt schon. Weg das. Und die Gasflaschen. So einmal. Hey, hinten noch mehr. Tu die Gasflasche weg. Die macht mich nervös. Jetzt komm. Ach so, ein Blindgänger. Treibt nieder. Wo bist du, Abschaum? Da bin ich. Schau dir das an. Die menschliche Kanonenkugel. Reif für den Zirkus. Da hinten sind se. Wo, das is sie, ha? Aber mit dir, du Flattermann. Da war noch einer. Ja, pass auf, Kumpel, zeig dich mal. Oh. Ein klarer Volltreffer, oder? Ja, war's das, ha? Wie schaut's denn aus mit dem Medikit? Okay, sag das. Ich muss da viere. Ach so, er wieder. Jetzt ergibt er sich wieder und dann knallt er mich ab, pass auf. Die Nummer kenn ich schon. Halt, töte mich nicht. Wieso nicht? Ich bin der Einzige, der diese Tür öffnen kann. Ich habe sie eingebaut. Das Problem ist, dass du sie mit Dynamit nicht aufbekommen wirst. Da hast du mich völlig überzeugt. Natürlich werde ich dir dein Leben schenken, wenn du diese Tür für mich öffnest. Wie viel Zeit brauchst du dafür? Ein paar Minuten sollten genügen. Du wirst dich bestimmt nicht langweilen. Da ist verdammt. Mach dich an die Arbeit. Ich werde sie aufhalten. Kumpel, schick dich. Die Nazis kommen. Die Hunde, die. Oh Gott. Wo sind die? Wo, das is sie, ha? Moment, die 88er. Hat auf jeden Fall gsessen, gell? Aber ich muss sparsam sein. Ich hab grad 14 Schuss. Hey. Okay, er liegt. Ja, sag mal, beeil dich mal da unten. Ja, sag amal. Des sin awwer annere schun. Übersoldaten. Ich brauch e Medikit. Drei Schüsse noch. Ja, sag amal. Ein Bruchpilot. Was is jetzt, ha? Schau dir den Depp an. Ja, is der deppert. Ich erinnere mich an dich. Du warst der Erste, der durch diese Maschine wiederbelebt wurde. Ich bin gekommen, um sie zu zerstören. Sie haben einen neuen Übersoldier erschaffen. Das letzte Modell und das mächtigste. Du wirst gegen ihn nicht standhalten. Ich habe etwas, was er nicht hat. Den Willen zu überleben. Deswegen bin ich ihm überlegen. Wo kann ich ihn finden? Du wirst ihn im zentralen Inkubator finden. Er durchläuft gerade den Resozialisierungskurs. Diese Kreatur muss vernichtet werden. Okay, danke für die Hilfe. Keine Sorge, Kumpel. Des krieg ich schun hin. Die Macht is mit mir. Hey. Ein Aufzug. Wo geht's denn dann durch? Geh zum Labor. Do is zu. Und? Okay, es geht. Und komischerweise fahren mer nach oben. Normalerweise fahrt ein Aufzug immer nach unten, gell? Wo geht's denn raus? Oh Gott, es ruckelt. Ich sollt vielleicht amal kurz speichern, ha? Ich glaub, mir stürzt des Game gleich ab. Okay, es is vorbei. Warum auch immer, gell? Gottes Willen. Schau, dieser. Okay, weiter geht's. War grad eine kleine Unterbrechung, weil des Game e bissel rumgezickt hat. Aber scheinbar is wieder besser. Oder net? Oh Gott. Warum kackt des Game ab? Ja, des weiß ich, ha? Was is denn des do? Oida. Geh zum Inkubator. Wer is des? Oder was is des? Jetzt möcht der. Ja, soll ich do reingehen, ha? Wo des is? Hier bin ich grad uffgefahren, um die Handbarre abzuknallen. Jetzt fahr ich wieder runner. Was is denn des für eine Begrüßung, ha? Ja. Ich denke, ich werde nicht mehr lange durchhalten. Jetzt, nachdem ich dir geholfen habe. Entweder kriegen mich die Rebellen oder die Nazis erledigen mich. Also werde ich mich dir anschließen und dir so gut ich kann helfen. Genau, Kumpel. Des is die richtige Einstellung. Wahrscheinlich knallen se gleich bei der ersten Gelegenheit ab. Wo treibt denn der? Ja, so, die Nummer. Des Rumfieseln hat er aufgegeben. Hey, schau hin. Warte, Granate. Zeig das. Er liegt schon. Dieser Volldepp. Hoi um. Ja, schieß doch. Ja, bin ich blöd, ha? Der hängt do ummert. Ich brauch halt dringend ein Medikit. So was hammer net, gell? Oh. Wo is der? Do is was. Des war er. Hey, schau dir des an. Do werren mer widder größenwahnsinnig, gell? Hey! Etwas, so schaut ein Übersoldat aus. Okay, wir gehen net do hinten. Und ich glaub, es erwartet uns gleich ein Bosskampf. Ja und? Ach so. Okay. War halb so tragisch, gell? Jetzt. Scheiße, und fast tot. Moment. Gespeichert. Jetzt bin ich wieder draußen schon. Ich bleib in Deckung. So, mal, wo bin ich jetzt? Was tut das Ding? Moment. Erledigt. Oh Gott, 18 Punkte noch. Ich brauch dringend Lebensenergie. Schnell, Karl, eine do.